Hello. Kọye, Lamọbu. Kọye. Iberama. Kọye. Ọ. Ota na vbe ye. Ọ ye ẹse, emwi ya vbe ye vbe odọ, etẹn mwẹ ya vbe odegbe vbe na yan. Emwi ya wa ye ẹse, do dọ wẹ vbe ma. Ọmwa ọkpa ọ ghi si. Iya, dede mẹ vbe rhie 200,000 gu uwa emwa na uwe last week. But wa vbe lu ẹfo ne baba na je. Iya. A i sẹ te uwẹ mẹ ke dee na. Nene 200,000 wẹ wa gha ru 200,000 rẹ. A ma fo nẹ. 2,000 kpa, ọ ghi kẹ uwẹ 200,000. Imẹ na vbe gua lu ẹre, ọ zẹ wẹ kẹ 2,000. Bolobolo ghẹ kẹ. Okay, ọ ma na ye, irẹn mwẹ ne u kha ẹre wọn. Ẹ worry, ya try ne I gualọ emwi kherhe rre gun wọn. Wẹ wẹ ne kẹ na ye vbe dian. Vbọ na I miẹn ghẹ, wẹ ọkpa egu kukpẹre, egu kukpẹre, vbe baba ghi ru. Erha. Ii. O, erha uwẹ gbe ma rẹn na. God driver, e manage ọje. E manage. Igho, wẹ wa so ne sa, so ne sa, so ne sa, say 200,000. Ini igho ni ghi. Wẹ ni wẹ mẹ ye zẹ, ọghe ne uwẹ kẹdẹ ni ande. Ii, o ma mu ye hospital ye. Ọ vbe ghe mẹ a dukhun. Obọ di mẹ. Ye, la wo wo. Mu erha mwẹ a rre hospital, ẹ i mu agbo nẹ, agbo ima vbe health. Ọ destroy liver ọghe emwa, emwa. Ọ vbe emwa ni mu agbo. Wẹ ghe news. La wo, mu a rre hospital, ya try ni igho kherhe gu ẹre vbe akhuẹ wọn. Ẹ i mu agbo nẹ, la wo wo. Ẹhẹn, enu wẹ wa ru nian wẹ, wa khian wa rhie igho rre, u wa rhie vbene 1.5 million rre je, a vbe manage ẹre te ọ vbe mwẹ eke ne ọ khian sẹ. Ye, ẹ worry, ya try ni call erha mwẹ later, I ke a rrie owa wọn. Rẹn rre egbe ma zẹ obọ na. U ma ye call ye. Wẹ ne ọ rri evbare o wọn. Okay, ye. Ọ ma, ovbi fi evba khuo wọn. Ọ ma wa ẹko. Ọ ma na later na, bye bye o. Iran mwẹ time mwẹ, ọ ma, ọ ma mwẹ. Ọ ma, khama erha mwẹ wẹ a tie vbe a sẹ owa wọn. Erha ya khama ẹvbo ukọ, ya khama ẹvbo ukọ. Kọ mẹ diẹ. Sa kpe mẹ nẹ mọ. Kọ mẹ. Abayo. Iyo, ọbokhian. De nọ ni ghi vbọ ne uwẹ gu ma ne uwẹ gbe, de nọ ni ghi vbọ. Ẹ u te imẹ i to ghe. Ẹ u ya kha nian. Lare, vbọsẹ ne wẹ na rhie unu? Erha mwẹ nọ. Erha mwẹ na tama mwẹ wẹ iran rhie igho wa cleanse mẹ vbe owiẹ na. I ke wa yọ rre, erha mwẹ na wa kpa ye uwa rre. Ọnii wẹ miẹn mwẹ ọba, vbọsẹ ọmwa na ya rhie igho wẹ cupboard? U na khuiro. Ẹmwẹ mwẹ nọ, rhunmwuda Kevin nọ, obọ Kevin wa di mwẹ vbe owa na, ẹgun ẹre otọ, ẹgun ẹre ye ukhunmwu. Ẹse. Wẹ wẹ te zanzan gha ne u gba otọ, eh? U vbe gualọ unu na vbe ha. Wa gu nọ mwẹ gualọ la. Ẹse. Eh? Irẹn emwi ne u gualọ. Irẹn ke nọ vbe ye. Wẹ ke nọ ye? Eh? Ghe mẹ. Irẹn ke nọ ye. Ghe mẹ. Wa ha. Irẹn wa wa, eke nọ ye. La, ovbi nene emwi ne I gualọ mẹ kọ. I gha gie ma wẹ. Sokpan ọkpa, u vbe ọ mẹ ta ye. Enu vbe a tama imẹ na, ẹ ti mudia ni ka keke ni rhie nene u ke do tae. Ẹo, vbe I kue ne uwẹ nẹ, rhunmwuda, irẹn gha ọghe ọgbọn, a na gie avbe okhuo. Irẹn a gha kan ẹn nẹ, ẹ i gie avbe okhuo. Vbọ I kan irẹn a rre ọghe ọgbọn ne avbe okhuo, ọ na ka ẹre ne gie avbe okhuo. Vbọ I kan uwẹ ẹmwẹ na na, uwẹ emwi ne I gualọ na. Ẹn, I gha gu uwẹ guan nẹ, u gha rẹn emwi ne ọ kan ẹn, ọghe ọgbọn kan ẹn, ne ọ ma avbe okhuo. Emwi ne ọ ya rẹn ta. Ọ ma problem rọ guan. Tota. Ẹhẹn, a ma mwẹ nene ni kọ, ma mwẹ ke nọ yi kọ. Ẹse. Ghẹ. Ẹse. I ma kha wẹ ne u ghẹ vbe ogieva, or iyuẹ, or ituẹn ni ikpia, vbe ituẹn ni ikhuo. Wẹ emwi tama wẹ na. Sokpan iran ke wa tie wẹ, u vbiẹ gie iran nẹ. Eh? Ọ iran ke tie wẹ, u vbiẹ gie iran nẹ. Ẹ vbe wẹ ọgua ọkpa vbe vbiẹ gie iran. U mọmọ vbe obọ na, u mọmọ vbe obọ na. Stella rhie mẹ nẹ, Stella rhie mẹ nẹ. Eh? Ọ ma khẹke ne uan wẹ vberriọ, ọ iran rhie emwi ye unu a gu wẹ guan. Mudia nẹ o, u vbe re Johnny khan na, u wẹ I ta wẹ, ẹdẹ iran rhie emwi ye unu, erha imẹ vbe iye imẹ te iran ghi rhie ẹbo ye unu ya gu ovbi iran guan. Erha imẹ vbe iye imẹ ne ọ yẹn ko ya biẹ imẹ a dia agbọn na, do, iran zẹgẹ agbọn ma mwẹ, iran zẹgẹ irẹn vbe ebo na. Ẹ dẹgbe te ẹmwẹ ne unu ta ni, wẹ kue ne uwẹ ta na, erha imẹ vbe iye imẹ ye ẹbo ya gu mẹ. Ẹ dẹgbe ta, ma like gba ọta vbe, ma like ẹvbo. A i gbe ọta vberriọ ne iran gu mwẹ ku, ẹ dẹgbe try. I ma kha wẹ te iran rhie emwi ye unu gu wẹ guan, ẹ ghi khẹ rhie ta ẹre. Wẹ emwi tama wẹ na, ẹ ghi ta ẹre. Sokpan ne uwa rẹn vbene u ya rhie igho gie iran rẹ, you understand? Wa vbe biẹ, wa vbe a mwẹ family, eh? Emwi ne u ru na, I ma kha vberriọ, ọ dọ mu wẹ ẹgui, you understand? Ẹghẹ sọnnọ wẹ la ọ. Ọ ma, iran nẹ, irẹn vbe ne u kha nẹ, la egbe ọta ne u ta ni ban, ẹ dẹgbe try, ma like ẹre. I ma ya kha vberriọ, u vbe vbe mu ohu gbe, ẹgui, du ru ẹre ghe vberriọ, wọn, ẹgui. Aye, u ye vbe wẹ, avbe Brazil, iran ni, avbe ma ni khin Brazilian ni. Iran, wẹ a khuẹ ma mwẹ appointment with iran, as in, iran supply gie iran nẹ, so a khuẹ iran wẹ ma do viọ ghe ma wẹ. Mẹ dia mi bọ ya yo, because egbe ma de ra erha mwẹ vbe owa, vbene iran ya ru igho gie iran, mẹ he ho na, ma understand. Aize. De nọ, erha ya ru igho gie erha vbe akhuẹ, erha ya ru nọ na. Vbọ nian ghi de mu vbe uwẹ, ovbi ẹfe a ya khian. Eh? U ma rẹn wẹ u ma na jona nian, as far as iran supply ẹre vbe nẹ. Iran supply ẹre vbe nẹ, u ma na ya viọ vbe akhuẹ. Iran ọghe tu vbe iran ku. Eh? Okay. Enu wẹ a wa ru akhuẹ. Eh, wẹ rhie party a khian, wẹ rhie party sẹ, wẹ ni party wa pay yọ ni wa viọ ne party. Because ọghe mẹ a lele uwẹ jọ vbe akhuẹ, iye de gbogbo my dear sister, wa ẹ de gbogbo. Wẹ wa rhie party a khian, wẹ mo because wẹ fi wa akhuẹ, mẹ kpẹ wa na le mẹ sẹ. Ne I rhie party a khian. Ẹ ta wẹ I ma tama wẹ. Ẹ ta wẹ I ma tama wẹ ne I rhie party a khian. Iran na ya suẹn supply ne party. Iran wẹ ne ya supply na si ku wa like ẹre. Eh? Ne I rhie party a khian. Emẹ tama, ta wẹ rhie party a khian. La nene emwi ni gualọ wa rhie yi la o. Ya ghẹ, no de wọ fiẹ fi evba ni no de. Ya ghẹ ki evba ni no de. Wẹ sẹ o, kọ. Na. Isaac, o tie. Ọ tie. Ọ tie, ọ tie, mẹ da wa la wa lẹ tie. Ọ tie sin. I khama ẹn ghe egbe ma rhan wọn uhunmwu vbe sika. Obọ wa da. Ọ wẹ iran rhie igho rre, iran send igho rre vbe akhuẹ. Na vbe khama ẹn ne ọ rherhe send ẹre vbe owiẹ. Na wẹ mwẹ. Ma vbe ta ẹre, ọ vbe ma vberriọ, ọ vbe work. Nene igho ne uwẹ khama ẹn wẹ a rherhe ni. Obọ imẹ ọ ladian, a bu uwẹ ladian. Iye o, wa ọta ne uwẹ nọ. Mẹ wẹ uwẹ kpọnmwẹ iwu ukpo hin uwẹ usiọn ọmọ otọ. Ọ wẹ, wẹ a sẹtin ya rhie igho ne ọ rhie rre. Ẹ mẹ ne egbe ra kẹkẹ nọ ne igho lobọ ẹre. Imẹ ma khuọnmwi. Ẹo, a mẹ wẹ oye ne imẹ fake nẹ. Igho ni a dee, mẹ ọ sẹ obọ ne ọ claim igho ni, ẹ wẹ. Wẹ ne ọ gualọ igho, wẹ sẹ wa ye ne uwẹ fake, ne a mẹ wẹ igho ni, ọ do ya rhie, u ya mwẹ ya fake. Kẹ ne I wa khama ruẹ, igho ni a wa dee sẹ, wa rhie ye mwẹ obọ. Ne ọ na yan igho, wẹ mẹ ne imẹ a ye igho. Meeting mẹ, I khian kuku meeting, meeting na ye owa khian ku, imẹ na vbe ya egbe khian kuku meeting. Igho khian lo vba. Wẹ mẹ igho, mẹ nọ wẹ igho nian, wẹ te kẹkẹ ne ọ lu igho ne imẹ nian. Mẹ gualọ ekifi ne a ya lu igho ne egbe mwẹ. Wa vbe gha ghẹ a ma lobọ rre salẹbẹ nọ. A sẹ. Iyazẹ, erha uwẹ hia. Igho rẹ ne uwẹ ru ọmọ na re kunian kunian ya gba, almost about 500,000. A lele unu ya ru. Igho fu wa. Ka, ka, kpa ka lele ra gbọn igho ma ki igho. Ka, ka, ta mẹ, na mẹ ghi ni ovbi mwẹ igho na mẹ, na mẹ. Ọ, wa de igho ni, wa rhie ni wọ, khama wẹ nẹ. Ọna khian ta lẹ mẹ gbe. Fake, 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 gba ni, ni fake. Hello. Hello. Hey, yo Sakpọlọ. Egbe ra hẹ, my dear. Long time. ke dẹdẹ gui, ne ọ ke dan ma ga bẹghe ne ọ ke odọ. Ẹhẹn, ọ yi mẹ call uwẹ ne uwẹ a dee. I ma do zẹ wẹ ne a ya do ukpọn hẹ. I yo ne ma do ukpọn ne ọ ka bọ quality. Ẹ yẹyẹ ukpọn wẹ na. Ẹhẹn, ẹbọ wẹ guan. A wa do ukpọn, a zẹ wa ma gbọn, ọ wẹ vbene a ka sẹ vbene 5 years ye, ọ gha ba te 65,000. Ẹhẹn, gbẹn ne imẹ na fi ọgọ na. Okay, my dear. Okay, okay. Rere rre wẹ. All right. Bye bye. How far now? Now, mẹ ma understand. Vbe iye uwẹ, vbe a na treat uwẹ vberriọ? Eh? Ọ ye vbe ne ọ wa rrọọ ni. Emwi ne ọ kan mwẹ igho, a ya lele ẹguọmwa ku. Wẹ wa nẹ emwi igho vbe na wa guan na. Ọ wẹ, vbe meeting irẹn wẹ next week, meeting iran ku. So for that simple reason, e life irẹn wa concentrate ye vbe meeting ni. A miẹn igho obọ ẹre. Ẹ na ko rrọọ. Ikue meeting. But normally, ọ khẹke ne ọ gha family first. Emwi ọ vbe ke come in. Ti value meeting sẹ wẹ a. Ẹ wọ otọ nana. Ọma, ọma, ọma. Gbẹmí ju wẹ vbe kha vberriọ. Vbe ra, mẹ vbe nọ ẹn, wọ ni vbe kha ẹn. Ii, ọ ghe erha mwẹ ne ọ rrọọ ni. Ọkpa iran eva khin kẹ. Uwa wa nẹ erha mwẹ ne ọ rrọọ, emwi ọkpa ne ọ miẹn khama wẹ, I'm broke. Ọ zẹ kpọdọ rhie iva sẹ nene ebo. Broke I am, broke I am. Ọ wẹ, I wa broke. Broke I am, broke I am. Vbene DSTV skip. Ẹhẹn, ni na wa bi. Igho te gue mwẹ o. Based on, ọvbokhan mwẹ khian ru ikue meeting, igho ne ọ gue mwẹ ya support ikue meeting ọvbokhan mwẹ. So for that simple reason, ọkpa nẹ yẹn igho. Ko ya rrọọ. Vbene imẹ di gba sẹ vbe ẹvbo na, eho Kevin ghe phone mẹ lo. Kevin phone wẹ wa lo na. Ẹmwẹ odaro, ẹmwẹ iyeke, and not only that, ẹmwẹ ni is nameless. Te vbe ya rre ẹvbo ebo ghe phone lo. But I ta lọ sha. Mommy is good. How far? Mommy, okay. Ya mu lele o, wa kọjọ. Wa te kẹrẹ o. A vbe ta, a vbe do a gualọ drop ne ọ vbe guọ wa muẹn, ọmwa ne ọ vbe muẹn ni ma, a vbe a khọ evba. Ẹ ya o yẹn. I, Kevin, vbọ ye ẹ? Idu ẹvbo. Ọre uwa ye. Erha vbe nọ. Egbe wa ra. Egbe ra wa odọ. Kọye. Yo, vivi, a muẹn na wa. Wẹ bu wa muẹn na, ne mi wa ti. Ke ola di si ke ya, mẹ kie nẹ si o. Wẹ ya wo ya. Trust you. Kie nẹ si vbe ghẹ. Ihọ. Ọmọ ma ma gbe. Ẹ na, ka tama wẹ dẹrriọ, na wẹ, club ni na wẹ iye owa, iran khian khu ikue meeting. A te tu mianmian. Ukpan gbọn nọ. Irẹn gu gua dẹ. U dẹrre nẹ, u dẹrre nẹ, ne a gu evba gban mwẹ. Wẹ ne a ru mẹ dẹ. Wẹ mu ukpọn ni ne gẹ ọvbokhan ọkpa ne u mu ke imẹ ne imẹ ghẹ. Ọ wa de yọ, u send account number, account number wẹ gu mwẹ ne imẹ ke na rhie wẹ. Okay na. Ẹ, u gua fo. Okay. Okay. Ọma na, sẹ girl. Later. Bọ wa. Aye, bọ wa. Wa wa ye ne uwẹ a disi. I wẹ vbe uwa jo, uwa ke dee. Iye, te ima ya trust ima kua ne ọtiọnrẹn ne ọ die ọdọ ke Germany rre. Ẹn. Ẹ ye. Ya ye emwi ya ma. Ye, emwi ya wa ma. U gha miẹn ọmọ ye, ọmọ zọ fo. Ose fo, ose so ye, ọmọ mose gbe. Ose mẹ kha na, ọzọ mẹ kha na, a igho, euro, I'm talking about euro. Ẹ mẹ khua lọ, ẹ ose, ose mẹ a ma. Tẹmẹ wa tẹmẹ euro ose, ọ lele ẹre a. Ye vbe ima ya rẹn, vbe ima ya rẹn dọguẹ. Wẹ ba ne uwa na ba ẹko, a wa rẹn, ọ wa kẹ obọ rre, ọ na make ẹre, a wa rẹn. Wa ya rẹn, hotel ni rẹn sẹ yi. A vbe local hotel ni o, a vbe local one ni ma. Hotel na na tiẹn ọghe biẹ ọkpa 5,000 naira. Vbene iran ya order, lare my dear, wa mu carton ọkpa ẹre wa, a vbe rẹ wa, I don't mind, ẹko na gẹgẹ. Egbe ni ọ rhie 1000 nuẹn ya debie, ọ sẹ 5000 nọ. Ọ wẹ keep the change. Wẹ ne ọ rre, ọ wẹ a tie igho lele igho ni, ayọn ni ẹdẹ sẹ, a ya wan nọ make ẹ na. Ọ wẹ. Ye. Mama, hotel ne ọ lodge, sokpan ọkpa nọ, vbene irẹn vbe ọtiọnrẹn ni kherhe ya guan ẹre, vbene irẹn ya discuss ẹmwẹ igho ẹre, ọ ye vbe emwi gu ẹre. Kevbe wẹ, vbene ọ ya gu agent ghẹ gua vbe phone, iye, vbene ọ wẹ iran ya claim imoto, avbe imoto ne iran vẹ rre vbe wharf, iran ya claim iran, keke vbe trailer head, ọ wa gu nọ park rre, iye, emwi rre evba, emwi gu ẹre. Egbe head ni mẹ wa ni mẹ a họn. A na euro na kha na euro so. Emwa ne ọ so ne trailer head, nọkpa head, ne ọ so ne head head. I will be the head, I will not be the tail. No, this one head, no, I get me go. Ghẹ vbe kan ba kua ni. Iye, kevbe wẹ, okpia ni, ọ khian do owa vbe Eko, vbe Victoria Island vbe Eko, Eko ne unu amẹ. Ọ ma fo ye evba ni, ọmọ wẹ eva vbe ẹdẹ ọmwa na. Eva. Ọ gu ẹre kherriọ. Eko, Victoria Island. Ẹ ovbi ogue Eko, iran wa mu ẹvbo ebo ya dee. Ke ebo kibie ke ẹgbọ ekunu ẹ wa kun ya dee Europe. Iye. Da ghi ya gu uwa. Ẹ da nọ gha bun na, ọ da. Ọ ma gu uwa guan. Ghe wa ma wa wan na miẹn wẹ wa vbe virgin wa khian, wẹ wa ma, a ma wa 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 de wa wẹ ma, a ma wa wa wa, imẹ ma understand. Na ghẹ, ah, wa wa. A ma ya wa, wa ya oghe. Ye, oghe ne ma ta. Ọ ma ya o call ma rọkpa. Ọ ma bun ọdẹ ma. Wa wa zọ ma bun ọdẹ, wa bun dae. Ye ne ma ne sẹtin wa rọ. Iye. Wa khian. Mommy with the swag. Everything dey with you. They can't be say. They not say. No, to mo to ta bi e pa lo. I tie me to go. Ya ye. Sẹ wa wa si no ge kuku. Iye. Mommy with the swag. Everything dey with you. Iye, iye. Iya la. Ọmọ papa ya gbẹgbọn o. Ma ye. Ọmọ papa ya gbẹgbọn. Imẹ ne ya ko fi ewo. Imẹ na rre gẹ. Ọ, mẹ a wa ke ọgẹ koko wa mu ẹvba. A ma ya gu ya wa gbẹn ya gba ya ọzọ vuọn ya gbe. Ya ma ya. Iye. Ẹkpo na kua o. La gu egbe ọmọ gu ọkọ ẹkpo. Ẹhẹn, ivie vbe mwẹ. Vbene ima ta ẹdẹ si vbe mwẹ, la oghogho vbe mwẹ. Uwu ọmọmọ. Ne uwẹ kha vbe ẹdẹ gbe dee. Ẹ o, danmwẹ yẹ ẹmwẹ ne I tama ruẹ. Igho emwi hia, wa gualọ igho kherhe, a gualọ ọmọ. A i gha mwẹ ọmọ nẹ, a mwẹ ọdọ ne egbe na ọkhọ ọmwa nẹ, igho do a lu uwu evba ni ladian. Ne uwẹ ne u gbe kun owa ọdọ sotọ. Oh, yeah. What you say, Kevin? Oh, yeah. Yeah. How far? How far there? Yeah, Mister Bekun. I ma emwi ne ọ viọ guẹ. Na ọ mwẹ bẹghe vbọ wẹ e laptop wẹ ru wa ba. Apple laptop for that matter, wa your gun. Very good. The way no lele. I ma egbe wọ mwẹ. Sokpan ọ rhie phone gu mwẹ. Wa rhie evba imoto wẹ ya ghe ne ọ viọ guẹ. Ẹ ghi wẹ tama mwẹ nia. Wẹ a ghe ni egbe wọ mwẹ ti zanzan kpo. Kevin. Mortgage ni kpo. How are you minute? All right, no problem. Apple laptop ọ gan vbe a mẹ laptop ni. Iye, iye wu imẹ aro. Wẹ emwi ne ọ ma nu emwi mwẹ. Ebo nọ o, ọmwa ne khui nọ o, ọdọ ọdọ. Sokpan ne egbe wa ọkhọ wẹ, ẹdẹ agbomiamẹ sa wọn miẹn evbare. Mommy is good. Mommy, how far? Ẹhẹn, iwinna ọkpa wa mu wẹ. Ẹ, ọ tuẹn nọ. Wa wẹ dada tuẹn guguan. Ọ be na mu ẹgbo na rre na, ya check, ọ mu laptop bun, mẹ check, mẹ bun wẹ na. Ẹ, ọ wẹ vbe laptop eva yọ gu ẹ. Ọ wẹ vbe mu nene emwi yọ cover sia, wẹ ya tie cover sia ne ma ẹ, ọ wẹ vbe ya yọ gu ẹ. Si egbe, nene ẹkpẹ ma ni rre owa yan. La wo la, la, receive nene call na fa nene ẹkpo, because ẹyẹn nọ to a ya lologbo. La wo la, zẹgiẹ la, la, I mwẹ patience vberriọ. Ah! Ọ gie egbe ọkhọ mwẹ ne ọ dia deba vbe laptop ya. Ẹ wa tuẹn nọ ghẹ isi, ẹmwẹ ta iwinna ẹkpo na fan nọ muẹn. Ẹhẹn, vbene I ta ẹdẹ sin, u la o. Uwu ọmọmọ, ọkpẹ na zẹ gbe, ẹ kha wẹ, ebi okhian na vbe mwẹ ne u la ọ, u gbe ẹkun ọdọ sotọ. Ẹ kha wẹ, u ma bọ owa, u ma de moto ne ginyan ginyan mu gu mwẹ, u ma bọ owa mẹ ne I ya gu mwẹ ọdọ, u gha miẹn odẹ esi, u wa gbe ẹkun agbọn ne ọ ma sotọ. Wọn ni tama wẹ na vbe mwẹ. Ẹhẹn, kọ vbe mwẹ. Ọ ma. Ẹmwẹ ẹvbo nọ, ẹmwẹ ẹvbo nọ, ẹmwẹ ẹvbo nọ, ọ si olighi rre, ọ ghi si oyan rre, ẹmwẹ ẹvbo nọ, iye, ẹmwẹ ẹvbo nọ, okokoko, ẹmwẹ ẹvbo nọ, ọ si otighi rre, ọ ghi si oyan rre, ẹmwẹ ẹvbo nọ. A ghi miẹn wanre gbe igho. A gha rhulẹ gbe vbe na agbọn, a ghi rhulẹ gbe vbe na ye. Ọrọ vbe ebe nọ wan. With the love for money, the love for money is the root of all evil. Ọnọ na nia, a ghi gha ye gbẹse, wa ghi ye gbẹse, a ma dẹ na khuẹ, wa ghi ye gbẹse o, a ghẹ rhie aro isa o, ọ ghi si oyan. Ẹ nọ baba, ọ wẹ ebo ne irẹn miẹn na wa wẹ, ebo ne iran mu igho ne irẹn, emwi ne I ya gualọ ne I rhie ne ebo ne ọ miẹn eke na. A wẹ ẹvbo hia fẹẹfẹẹ, ọ kha wẹ kha wẹ gualọ, koko da miẹn wẹ ebo kha wẹ ya wẹ. Ọni erhunmwu ne ima na ne emọ ya ni rre si. Iran miẹn ẹtin, miẹn ẹghẹ ya gbe ebo miẹn ọkọ ne a zẹ hia viẹ hia. No, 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 no. Enu wa i khama rẹn nian. Uwẹ ne ọ rhie efoto ẹre ne ebo ne ọ rhie gu mwẹ. Wa rhie ọnii rre nẹdẹ, eni ye ne ọ wa biẹ ne ebo, ọ i gbẹn yọ, ọ rhie lẹ gu mwẹ. Ye wa i si ne kẹ a ye mẹ ne I ya lodẹ. Ẹ, ọ ta ni hin. Baba, ọghe efoto ebo ne ọ rrọọ, ọ ye ne I wa rẹn na wẹ, a rẹn na ye yu, ma do a nẹ mwẹ efoto ukpọn ẹn ban. Efoto ne ọ rrọọ I rhie rre. Wẹ ya ta ban. Na wẹ na ba rhie kpo. Eni ye ọkpa ma ghi rẹn, eni ye ebo ne ọ rrọọ. Carry on rre nẹ. Ọni wa hard. Carry on rre nẹ. Ye, ọ clear. Ọ wa ye wan na. Ọna wa ma. I ka dọnrẹn, wẹ i tie ẹre nian. Wa eso wa u tie ẹre. U khama rẹn wẹ, eni ye ebo na ne ọ gu wẹ rẹn. Ọ ghẹ vbe gu wẹ rẹn ni, wẹ vbe tie mẹ. That's right. Mẹ, ne u gu mwẹ, ne u si ni kẹ ra mẹ. Wẹ sẹ o. Wẹ sẹ. Ọfọ nẹ. Wẹ sẹ. Ẹhẹn o. Emwi wẹ ne uwa ru ni, okue ye wẹ. Ọ ghi igho ni. Iye, baba, I wa wẹ o. I ẹvbo, iran ghi vẹ lele, iran ghi mwẹ igho ne iran re. Ka wa jo, I na wa zẹ 20 naira. Ẹdẹ ọkpa I na zẹ 500, ọkpa I na zẹ 20. I lele igho ni zẹ. Ya wẹ egbe yo na, 1000 ghi nọ. Wa lo ehe. Ya baba. Ya baba. Mi na ya zẹ kua, I na ya la wa. Ya na baba. Wẹ do mẹ. Ya baba, wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ baba. Na. A fi wa, ka wa zẹ mu nẹ vberriọ. Zẹ mu baba, baba wa hia, wa zẹ mu nẹ. Oya. Wa nọ, oya, baba, wa nọ. Oya. Baba. Ija, avbe gbọbọ nọ ma hẹ. Gbọbọ nọ ma hẹ. Wa hia. Ina baba. Ina hia. Ire otọ, ire otọ, ire otọ, ire otọ. Ihe hia na wu na yi. Oya. Ọba lahọ. Ovbi a miẹn ivbi ebo, ọ na miẹn kẹla viọ ivbi ebo viọ. Wẹ ne ọ viọ ọgbẹn ya miẹn ne ọ dẹ. Igho ni iran mu ni rre ma khian lu vbe edian na. Ọ ma gu mẹ vbe a gu wẹ. Ina ma bun gbe. Ẹ wo. Ọ ma, ọ ma sẹ. Ọ ma sẹ ma. Ọ ma bun sẹ ọgbọda fẹ. Ọ ma ẹko na wa vuẹ mẹ. Ẹ o, ẹ ghi lọghọ, ẹ ghi lọghọ, ẹ ghi lọghọ. Ọ fu ẹgbe. Lọmọ na kha na. Ọ gbe ebo hia miẹn ọkọ. Bẹ́ẹ̀ni, mo na mesi ni. Arọgban ni rẹn nẹ. Isẹ o. Wa khian wa khẹ ye ya. Baba, I vbe ya mu euro ni rre. Ebo, ọ miẹn iwẹ ebo ne ọ mu rre, ọ miẹn ivbi ebo, ivbi ebo ne a gọ ọgùn ẹkhin. A wẹ wa nọ, ẹvbo ne ebo wa ye wa, ma ya fi ma, ma gba rre wa, ma de wa. Ogie ne ebo khian tobọ ẹwa nọ, ne ọ mu a dee. Ẹmwẹ igho nọ, ẹmwẹ igho nọ, ẹmwẹ igho nọ, ọ si olighi rre, ọ ghi si ọyanghan rre. Ẹmwẹ igho nọ, iye, ẹmwẹ igho nọ. Bẹlẹ, ma na ye careful that was. Mudia o, ima ya kpa vbe party sin, e character wẹ wa change. Vbọ sunu? La ẹ sẹtin la, ẹ sẹtin ta lọgùn, ẹ ke ẹkun gun la wa gun ya lọ. Mudia o, a biẹ ride client ma nọ khin Brazil ya hẹ ne I rhie ọtẹn mwẹ bọ sẹ ne u na mu ohu nana. La ọ ne ọtọ zuọ ni, wa vbe ọtẹn mwẹ divorce nian. Ma ọtẹn mwẹ gu divorce nian. Ọhọn. Mudia o, ẹ wẹ wẹ ne I rhie party a khian vbe ẹdẹrriọ, ne I na miẹn ọna I so yọ wẹ egbe na. Di wẹ ne u rhie party a khian, ọni mi rhie party wa ye evba ni ya ugbo na, I wa gbẹn mwẹ ẹdẹdẹgbe a. E party ya ugbo ma ya ugbo na gbẹn ẹdẹdẹgbe. Uwọn wi mọ vbe ne ọ ba ni e party a. The man tobọ vbe card ne party ẹ mẹ, ẹ mọ si ẹ wẹ egbe. That means e party yẹn do gbẹki ọmọ vbe ẹdẹrriọ ni na. Ọ gbẹki ọmọ, ma gbẹki ọmọ, ọni ma ghi kẹ mwẹ. You understand me na? Ọni ma ghi kẹ mwẹ. So wa vbe party a wẹ wa gba ya tọ ni. Ọni ma ghi kan mwẹ, rhunmwuda iwẹ ne u mudia, a khuẹrhọ, I ya khuẹrhọ, u send igho rre Nigeria, the following day ọghọ, u send igho rre Nigeria, uwẹ ẹ o, wẹ u ma send igho vbe ẹdẹrriọ wẹ asalẹbẹ. So, ọ ma ghi kan mwẹ, my dear sister. So, ẹ ja yọ rẹ egbe, eh? Ọma, a sọ vbe party, a yọ sọ. Ọ si ma wẹ a je. Oh, yeah, abeg. Oh, mama. Ije. Ije, ije. Ije, osa wẹ se bo je. Kari ya de gbera ya. Obi ọghọ ghẹ rre ba. Ovbi mwẹ ne okhuo wẹ iran do gie ọre. Ee, hallelujah. Osa wẹ se o. Ẹmwẹ na wa yi nọ. Awọ ọmwa a suma mu ovbi ọmwa. Ọghọ nọkhua kẹkẹ vbe gie nọkhua, ẹ i nọ. Awọ ọmwa a suma mu ovbi ọmwa. Ọghọ nọ ma gie. Wa kakabọ ọghọ. Edian na ọdọ na ọdọ. Odọ ne ọ na do gie mwẹ, ebo khian mwẹ a daki. Wẹ iran ni rre odọ te mwẹ, a zẹ yọ vbe abọ, ẹ i emwi iran khin, ọ wẹ daki nọ. Edaki, a ya o. Edaki, ọ wẹ na ghọghọ. Awa! Vbọ sunu? Edaki, a ya mu ẹbọ ye emwi amẹ ne ọ rhie. A wa lẹ nian. Ọ wa ya ru Edaki gba ọnii ọfo. Eyuru na wẹ egbe bẹghe. Edaki ye emwi ya dakẹ. Ọ do paint wẹ black. Ọ dakẹ, ọ ka wa dakẹ ne wẹ skin na. Ne must be so, ọ wa dakẹ ne. Igho wẹ ọ dakẹ ne. Ẹvbo ne u tama owa ọ dakẹ ne ya fẹfẹ. Ọ mọ ṣe o. Wọn. Uwẹ ne ọ mwẹ ebo. Owẹ gha mwẹ ebo ban. Eyuru eso a flow. Ọ flow, ọ flow, ọ flow. Ẹghẹ ni, usẹ, wa odẹ ne u ka do gberra. Wa odẹ ka, wa odẹ ka na le, wa odẹ ka sa. Unu wegbe ya, wa rrie wegbe a rrie square one. Usu sẹ gbe, my dear. Ra o, unu gie owẹ mwẹ ebo. Sokpan ọkpa nọ yi ma. A zẹ yọ ma bu ekiri ka ta ban. Ọdọ nọ fua, ọdọ ne khui daki o ebo, ọdọ, sokpan ne ẹko agbọn ma wa sẹ otọ. Sokpan ọ miẹn igho a lo, igho emwi ya, ẹbo, ọ ne khui o. Sokpan agbọn ma ẹre ọmwẹ ne ọ rhirhi a ye. Ẹ nọ. Evba wẹ na ba ẹko. Ọdọ, ọdọ. Ọ wa ọmwẹ ebo, egbe wa khọ. Eda. A ma la wọ wa, a vbe ye obọ egbe mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, ovbi ọtẹn iye mwẹ nọ vbe da kevbe ẹvbo ebo. E street ọ bọlọ fo. Igho. Ọ fe gbe. Ọ na wa bọlọ obọ fo. Oyi nọ. Ọ wa miẹn obodo mu. Oyi, wo nọ wẹ oyi. Ai, irẹn na dughe ebo mẹ, irẹn mwẹ ebo ni, ebo ne ọ ghi yan igho vbo, nọ wẹ igho, uwẹ bọ ruẹ nọ. My dear, ya ro ẹghe. Ya ro ẹghe. Ro ẹghe. Wẹ sẹ. Ẹghe daki ya wa gbọn wan. Ẹghe khama iye nọ bọ ye uwa uhunmwu. Ẹghe ẹsẹsẹ ne uwa. Laki. Dark. Ọ wa dark ne wẹ. Ọ, irẹn khian la wọ ne ta na nian. U da wẹ ne do regret, ne do kpa usẹ, ne u ke kpa, ne ọ gbe arusẹ ni. Ẹghe ebo gbe ni ne wẹ. Vbene imẹ ye o, ovbi mwẹ rrie ebo, ovbi mwẹ, ẹ ọ vbe daki, ovbi mwẹ ne okpia ye ẹvbo ebo, ẹ rrie daki, ọ rrie ebo, ovbi mwẹ ne okpia ye ẹvbo ebo, ẹ ọ vbe daki, ọ vbe ebo. Egbe wa wo mwẹ, egbe wo mwẹ. Ah, ẹmwẹ vbe ebo na, ọ nẹ ọ vbe ikpia ne khui, ọ ma. Ọ nẹ vbe rre, ọ vbe ikpia ne khui, ẹ ma, okue daki, imẹ vbe khian khian hẹ. Ah. Edaki, ọ wẹ na ghọghọ. Awa! Vbọ sunu? Edaki a yan mu ẹbọ ye emwi amẹ nọ rhie. A wa lẹ nian. Ọwọ a wa ya ru edaki gba ọnii ọfo. Eyulu na wẹ egbe bẹghe. Edaki ye emwi ya dakẹ. Ọ do paint wẹ black. Ọ dakẹ, ọ ka wa dakẹ ne wẹ skin na. Ne mo se, ọ wa dakẹ ne. Igho wẹ ọ dakẹ ne. Ẹmwẹ ne u tama wẹ ọ dakẹ ne ya fẹfẹ. Ọ mọ ṣe o. Wọn. Uwẹ ne ọ mwẹ ebo. Ọ wẹ gha mwẹ ebo ban. Eyulu so a flow. Ọ flow, ọ flow, ọ flow. Ẹghẹ ni, usẹ, wa odẹ ne u ka dọgberra. Wa odẹ ka, wa odẹ ka na le, wa odẹ ka sa. Unu wegbe ya, wa rrie, wegbe a rrie square one. Usu sẹ gbe, my dear. Ra o, unu gie owẹ mwẹ ebo. Ọ si vbe rhirhi a gu guan vbe ẹdẹrriọ nian, ọnii wa vbe tọ ọghẹ. Nene ọdafẹn ọdọ ne ovbi mwẹ wẹ iran rọnmwẹ nian, a wẹ ọ vbe lose iwinna. Ovbi mwẹ wa rre otọ rre ukhunmwu nian, I ma ghi rẹn. Ma rrie. Ma rrie vbe mwẹ, ijọmọ ne ọ gie ọmọ ẹsi, ọ zẹ vbe ọkpaegbe. Ijọmọ ne ọ zẹ vbe ẹkpaegbe, ọnii ijọmọ. A zẹ ẹkpaegbe vbe oyo, a ro. Mẹ te vbiẹ ne van, sokpan imina ne I wa da mina fo, ne u do imina ne ima de vẹ mẹ. Ẹ i vbiẹ wẹ vbe ro na. Ẹ i vbiẹ imina nẹ na. Ẹhẹn, I ta. I sa ye vbiẹ ọgbe mwẹ. Ẹ i vbiẹ nọ. Ẹ o, I kha wa sunu na. A wa sunu na, sunu na, sunu na. Wa mina ẹre. I ghi rre nene imina. Isisẹ ivie na. Ọrọ vbe ebe nọ wan ẹn, ọ wẹ the love for money, the love for money. Oh, sorry. I always start calling you, you know. So, the way you can, you understand. And intentions of it, but our sisters, it's okay. Ni ẹzẹ vbe owo. White wedding and next year, yeah, Nigerian traditional marriage. Atama. Mo mi khama na so. Oh. Ẹwẹ ọmwa, a ghọghọ nẹ, a miẹn rrọọ yi. Ọ gha vbe de vberriọ, u ghẹ iran khian kpa, mẹ lele iran kpa. Ẹmwata, u ghẹ mọ mẹ a kpe lele iran. Odẹvbo, odẹvbo. Wẹ wo ukpọmọ vbe ọkpa ne ọ vbiẹ rre mwẹ. Levba sẹ vbe ọ vbe je school ma graduate. U khian ya abandon school a rre o. Danmwehọ, sọ danmwehọ. Ẹki ukpọmọ okpia kpa, ukpọmọ kpa. Iyo na rhọkpa ya si mwẹ digian at all. Iyo ne anybody ya si mwẹ kọtọ, you understand? A je school vbe Nigeria, a je vbe ẹvbo ebo. Tọkpa ya khin. So, school na rre obọ Christmas. Na na nọ a. Ma fi. Jando. Ọgọ. Ya fi Jesu. A wu je Jesu. Yeah, yo, we gonna be like you. Yo, bẹbẹ ghe. Eke bi ma ye re. Egbe wa wo mwẹ, ọ call mwẹ ba, ọ wẹ irẹn dee, mẹ nọ ye khẹ. Na ke emwi ne uwa tie na sẹ. Wo, yẹn wa nọ. Ebo na otọ. It's gonna tell you. Yeah. Kevo! Egbe uwẹ wẹ mẹ, wẹ mẹ i khẹ na, mẹ mu egbe nẹ, ne ọ rhie do mẹ i khẹ. Ọba, mẹ rre owa, wẹ la owa nian. Adenugi a khian mẹ rre owa. Okay, okay. Wẹ la owa mẹ. Wẹ la owa mẹ rre owa. Ọ ma. De ne ọ wẹ vbọ? Ne ọ wẹ vbọ khọ vbe zọ? Okay, ide. Yabo! Afa! Tota, tota. Imi le kọ wẹ si. Wetin dey sup na? I mu egbe ne ọ wẹ mẹ khẹ. Japa na do mu egbe nẹ. Gun ijẹbu yan na nian na khian. Ijẹbu na khian. Ije o. All right, no problem. I saw it. Let me take a look. Dekun wa ba mu bori. Is, ọ wẹ ne I suẹn rre dọghe, girl ni da miẹn na. Girl ne ọ da miẹn? Ọna vbe kere rre vbọ? Ọ wẹ ọtiẹn ọkpa ke France rre. Ike ọ ke France rre, ọtiẹn ne ọ ke France rre, ọ ghi yẹn vbo? Ọtiẹn ọre kẹ, nene kẹ wa ye. So wa kpa wa nene, dekun wa ba ghi rre from there. Ẹ i si, ẹ te mu mwẹ ladian since, happy day ọghe ma ye. Wa gia ọghe, abi wa kpa wa ne wa vbe ya make friend wẹ. No, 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 no. Mẹ mwẹ girlfriend, ni suẹn. Ni to ghe. Eke nọ fua ni mẹ miẹn wẹ. Ẹ girlfriend, sẹ mẹ kẹkan na. Yes. Mo fua nẹ. No, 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 ma wẹ ka mẹ ye no. Efun wo ma yi fi ẹvbo ye. Na ye winna sha, sẹ ma na yi fi ẹvbo ye. Kevbe. Boy, Sami de phone kpa gu mwẹ nẹ last week. So, no khian sunu na. Ya rriọ na nuẹn. I ghi lu ẹre, I te khian te khian. Give it to you. Then you know ya lu ẹre. Wa ya. Ah, wẹ sẹ sa ma de ba wẹ. Wẹ sẹ. Ọ vbe ma sa kọn gbe mu khian ni. Ah, kakabọ. Ọ ma nia mi. Ekẹbi a rre ka ma ghi ti khian 12,000 naira. Kevbo! Denude. Handset. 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 Sẹ ka lo na 12,000 naira. So wẹ hi phone Kevbe a? Phone ko, I need the money. At least, ekhẹn na, ẹ mẹ wẹ ya wọ kpa. Wa ni kpo wa fian ugbe wa like. Kevbe a vbe hi phone na. Oh, 12,000 naira o na. Ọ ma, no problem. Ini wo work ba? 12,000. Oh. Oh, ni. Kevbe. Day break, everywhere burst. You know the story. Ya sa. Ita bulu na ẹ ma mẹ wa sa, sa nu mẹ a viẹ. Ya sa. Ẹ na yu ta na. Ya sa. Kevbe gaba. Ọrẹ do mi kẹ. Ẹ wu ẹ wu de sáré pẹ̀lú dẹ́gẹ̀ kẹfẹ́ ni wọ́n ní ọdẹ ma yẹ kó lọ ti tu. Ya sa. Ọmọ ya sa. Wa de wa da sẹ ẹ. Ẹ wa. Where is this stupid man? Ne ọ ma gbe. Ne ọ ma gbe. Ne ọ wa ya gbọ na, ẹ ye ban. Ta da biẹ na vbe owa gbe. I ma kini brother Osifo na miẹn na mu rre. Ne ọ ma gbe. Madam. Uwiala. E toilet kẹkẹ latrine, ẹ ye si. Wọ si okue latrine yọ wẹ egbe. E toilet wẹ je, wẹ na gbisan ye gate. Wa gu khui gate na. E gate. Ere ya gbisan yọ. Hi. Eru wa rre. Ọ do vba gate na ma gbisan yọ. Ẹdẹ ne wọn ni wa sotọ. Ẹdẹ wa rhie obọ sotọ. Igho ni ka mu na otọ, ẹ rhie mẹ. For security purpose, ọ dẹ na gbisan wa gate na. Wa khuọn kue stupid security people nọ ni hin. Ọ ye uwẹ gbe isa ye gate na. Nọ mwẹ nẹ. Wa vbe ghe o. Security people. Vbe a ye na? Ẹhẹn. Wa na nọ sunu vbe na nia. Vbe ọ sunu vbe na ni mama ẹn ne uwẹ rẹn? Tama ima. Enọ sunu vbe na. Vbe kini, that's killing and kidnapping. Nọ khian vbe na wa ma họn. Emwa ne wa rre sẹ udo na. Akpogho sa gẹrẹ ni mẹ sha. Wa ma họn ya kidnap ẹ. Wa ma họn. Wa kidnap ẹ. De kene iran na kidnap ẹ? Wa wẹ. Wa ma họn. Dọna je vberriọ. Ẹ, unu wẹ wa hẹn na rẹn wẹ Oluku a la yọ rẹ. Gele wa zua. Chai. Akpọnmwẹ vbe rre wẹ gbe. Ẹ o, wa gu kọn vberriọ na rẹ. Rhunmwuda uwa, ẹ na gbe isa ye gate na, kẹkẹ erha uwa vbe ye uwa. Rhunmwuda wẹ iran wa la gate na, iran na wa la ọ, iran ma mu erha uwa, iran mu ye uwa. De ma mu erha uwa vbe ye uwa ya mu, iran viọ uwa na, iran viọ ebutu, iran viọ ọkpa. Wẹ ọ na miẹn. Iran mu o. Egbe na miẹn. Wẹ iran kidnap. Mẹ. E life mẹ, wo ma de nọ ye na. Ẹdagbọn mẹ, ọ ma sẹ 5000, ukpoko. Ẹ o, ẹ khian sẹ, u de dagbọn ye erriọ yọ etu nẹ. Ọ nọ mu mẹ, bad market, ọ mu. Imẹ. Eh? Ne uwa ma gbe, gie ekhue gbe a mu wẹ, kie gate na. Aw, by the way, evba avan ni a lẹ. Vbe okhuo tọ rhie anu ne ma re. Wa yọ ni kha. Evba ni. Ọ nọ lẹ, ọ wẹ ne egbe va kitchen yeye, oto ni khin vbe agbọn. Kẹ a gba de ma go. Uye daso. Uye daso, mẹ mi rọkpa. Kie gate ni ma ni ma ladian. Uye daso. Mẹ wa gbe. Uwẹ kpoto. Uwa ba wẹ. Kie gate ladian, ne u gi ma ladian. Uwa ba wẹ. Kie gate ne u gi ma ladian. I, wa la wa gui. Wa vbe ghe o. Iṣẹ wa rre la three, eke na obọ de rran yi, ide ni a rhie rre. Ivie. A ghi viẹ wẹ miẹn oya vbe mwẹ, a? Ẹguae ya jo. U miẹn oya vbe mwẹ, u miẹn oya, u miẹn osọnnọ. U miẹn idobo, u miẹn ọlọghọmwa. Ọvbokhan ne ọ wa rre ẹvbo ebo ni ọ ghe uwẹ nọ. Wẹ ọ ghi vbe ba uwẹ, wẹ ka egbe iye ne uwẹ mwẹ. Wẹ ma ẹmẹ. Enu ẹvbo gha rrie oghọghọ ne uwẹ vbe ẹdagbọn wẹ, ẹ i mẹ wẹ wẹ gha ru. Mẹ wa rrọọ. When you know I'm not a darling mother, wẹ ma emwi ya. Mẹ wa rrọọ. Ẹhẹn, vbe imẹ ọghe ọdafẹn ruẹ ni na wẹ vbe imẹ winna vbe ẹdẹrriọ, wẹ i vbe khian hẹ. Uhunmwu wẹ, ọ vbe su ọdafẹn ruẹ. Uhunmwu ọdafẹn ruẹ, ọ vbe su wẹ. Emwi ne uwa mwẹ, wa do a mwẹ ya vbe mwẹ. Ọtẹn ru owa, ọ ru owa, ọ vbe obobo ye evba. Ẹ wo si ma ya vbe ọghọ vbe edian. Wẹ vbe ori ju ẹre la. Wẹ gha miẹn. Wa vbe ta vba na wa ne iyẹn mwẹ. Ẹ i ji viẹ vbe ivie, wa ne iyẹn mwẹ. Daddy mu nẹ, ọ wẹ. Ẹ, u gha ma ya tie vbe video call. Ẹhẹn. Ọ wẹ ya tie vbe video call, wa ne iyẹn mwẹ o. See me, I see you, ẹ ma o, ẹ. I see you, evba. Uwẹ ne ọ wa mu la, ọ wa do mu unu kọ pio, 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 do to ghe. Unu nọ rhie igho nọ. Baba, we dey okay, my dear. Am I we love you? Ọ wẹ irẹn love you well. Evi wẹ irẹn vbe love wẹ. Ọ wẹ irẹn vbe love ma. Ma vbe love you wa. Wa ni yẹn mwẹ o. Ovbi iyuẹ baba rre lẹ. Wa i vbe ta wọ na. Ne ọ rhie oghọghọ nẹ, ma ni rre dia vbe aghọghọ. Ẹ i tama ẹ. Iya ye wọ to ne uwẹ khian aro mwẹ na ghẹ. At least u do khuẹ wẹ. Wẹ ma gbe iye ne uwẹ mwẹ. Ma wẹ te na wẹ irẹn sẹ ukpọn mwẹ nẹ. Ọ wẹ ni do mu ukpọn. La nọ rhirhi a khin wa eva wa, wẹ ne wa miẹn ukpọn mu gun mwẹ. Ọ ma ye. Ọ ma ye. Ma ho vbene u khare. Ọtiọnrẹn ọse uwa ni nọ ke ẹvbo ebo rre vbo. Ọ kue ye miẹn. A i Germany wa wọ kere. Ah, ye, edevbukha. A nọ mwẹ, de wa khuan uwẹ zo. Vbe a khian ya rẹn niẹn hẹ? Iye, egbe raẹn, ọ keko rre nẹ vbe nodẹ. Ee, agbọn Osa. Ọ ya do wa ne wẹ iran dẹ nẹ vbe eko. Iye, uwẹ a ya rẹn vbe ọ khian do wa vbe eko ẹe? Ah. Wa sẹ uwa na ghẹ imẹ. Te uwa mẹmẹ wa tama rẹn ighẹ wẹ ọ gha tama ọtiọnrẹn kakabọ si ọre ighẹ iran ya do wa vbe eko. Ẹmwata nọ, ma gele tama wẹ. Iye, wẹ wa ye Johnny rre. Ẹmwata, egbe iyẹn ne ọ ma vberriọ, mẹ mianmian. Ẹ, I mianmian. Ẹ, wa kue ye miẹn ọẹn. Ọ mu ima ladian vbe nodẹ. Vbe nodẹ? Ẹ, ma ya koko ladian. Ya, ọ ma gu uwa rhọkpa guan. Ọ ma show interest ye. Ah, ah. Interest, as in? Ye wa vbe yọ ni kha? Ọ ma vbe kha ghi rẹn ru ẹmwẹ ọkpa uwa eva. Ah, ye ọnii kha. Ẹo, ọ ma show interest. Ọmọ okhuo vbe ẹvbo ebo, ọmọ okhuo ne ọ khian rrie. Levba sẹ evba yi, okpia ni ne u miẹn ni, ọ ma ho okpia ne ọ ghẹ, ọ ma ho okpia ne ọ fifi ye ẹmwẹ okhuo. Keghe ne iran de ne ima vbe iran gba hang out, ẹ guan kan mwẹ vbene avbe ikpia ni ru vbene u ru ẹre, you know, emwi ne ọ gua kan ọre business, business, business. Ẹhẹn, egbe okpia vberriọ mẹ gualọ nian, ne imẹ ke le erhunmwu egbe okpia vberriọ, I wa ọnii iran mwẹ zẹ vbe orhuan. Okpia ne ọ wa guan mwẹ business, business, ne vbe ghe aro okhuo vbe ni, ẹmwẹ ọnii mẹ a mwẹ vbe orhuan nian. Ya. Okay, nene okhuo ne uwa wẹ ọmọ ne ọ ya, ne ọ wẹ iran rrie na, edian ya, ẹvbo ebo odọ vbe guẹ ye. A ma miẹn nian. Sokpan, wa rẹn na, wa eva, wa tama mwẹ, wa ho ẹmwẹ ọnrẹn ra? Iye, okpia ma ye egbe gualọ ọmwa, ma ma vbe a ye egbe gualọ ẹe. Okpia ma gu ima guan, ne ima ya force egbe ima yan. Hia, ọkhọ ne ọ mwẹ okhuo wẹ sẹ ọnii ne imẹ, wa wa sẹ ọnii ne imẹ. Mẹ emwi ne imẹ ra ru, sokpan ne uwa tama mwẹ wẹ, iye, ẹmwẹ iye mwẹ, I ho ne I rọnmwẹ. Vbene ọ ta ẹban nian, vbene ọ mwẹ igho nii, ọ na gu uwa guan, ọ gu uwa guan, ma gu uwa guan, ọ na wẹ iran rrie uwa, ya ye uwa kue, ne ọ rrie uwa. Emwi ne imẹ kha na, ọ gu uwa guan, ma gu uwa guan. Egbe okpia vberriọ ne ọ mwẹ igho, igbọn vberriọ ne ọ sẹ ne business, business ni. Gba unu wa wọn zẹ vbe odaro. Uwa wọn e Chinese mẹ zẹ na ra? Ẹdo. I wẹ ẹ jọ wa, uwa gha da fun wa. Na wa o. Iye, mẹ vbe miẹn khin ne ye egbe gualọ okpia. Mẹ vbe miẹn dẹ. Sorry. Hello. Hello, Kevin. We are here. Abọghẹ. Uyi ọrre nẹ vbo? Ma kpaegbe wa rre bed. Wẹ vbo? Mẹ vbe ye, mẹ vbe ko rre bed vbo. Oh, ma sure. What again? Ma vbe sẹ dian dẹ. Ọ sunu. Ẹ lẹ gu mwẹ gu, wa lọ kpokpo ọghe eku meeting ye mwẹ, a do ẹre na hin ku. So, ma invite mwẹ o. Ah, mẹ te wẹ hẹn nẹ nian. Iyu a gha rre evba ni vbe nọ kẹ. Ah, I si vbe hẹn, ekpe wẹ mẹ na vbe miẹn wẹ, wẹ ta wẹ ma rẹn, wa ya ni rre uwa ya rẹn. I was just pulling your legs. Ewo ni ya gidi ye mẹ dẹ. Ma vbe ye mẹ gba re, yes. Ọ ma deghẹ na a miẹn egbe wa ni later na. Ọ ma nẹ, ya tie ọba zẹkpẹ. All right, take care, mummy mwẹ tie, de ne ya khuẹn nian, eh? Later, love you, dear. iran vbe ye na. Iran vbe odọ ma na mu egbe ukpọn rre odọ. Ẹjuẹ ni sirri uwu ẹkpo, ma vbe da kẹkẹ Kevin. Avbe eto ni kẹre, iran ghi rẹn emwi ne iran la rre, wẹ ne iran do vba mwẹ vbe odọ. Ẹ worry ye, ukpo ne ọ dee, wa gbe Emila wọn. Emila, wẹ sẹ ovbi mwẹ, te Osanobua, ọnii khin ukpo ne ọ dee. Obọ wa dia sẹ ọe. Isẹ ye. Wa dia rrie mwẹ o, wa dia rrie mwẹ o. Etu ewe, mẹ erha kẹkẹ vbe Kevin. Ma i khian na vbe tuẹn ne iran gualọ odẹ bu ima dee. Ọ mwẹ contribution ọkpa ne imẹ vbe deba ẹvbo ebo vbe edian na. Ọ rere sẹ mwẹ egbe, ọ gha si mwẹ egbe, mẹ a dẹ bus ne ọ gua, mẹ a post, mẹ a send ẹre. I, imoto, uwẹ sẹ emwi mwẹ, uwẹ sẹ. Uwẹ emwi ne uwa ru mwẹ, wa mu eni imoto dee. U khama erha ọghọ mwẹ imoto ọkpa ne u khian mu gu mwẹ. Even sẹ, u wa ye ne imẹ mu imoto ni, u ye ne imẹ wẹ document ọ imoto ni. U ye ne imẹ wẹ ebe yọ, okay, my dear. Kọ ma wa ẹko, kọ ye. Ọ ma, wa dia ne ima ga o, u gha rhie emọ ne u biẹ o. U gha rhie mwẹ sayọ. Ọ sẹ, ọmọ khin vbe a rre, ọ khin vbe a rre, ọ khian khian. Wa ẹko, iye ne u gie. Kọ, wa ẹko. Okay now. Bye bye yo. All right. I lele uwa dee. Ni party. Otutu a mu ẹ o. Ne u ya disgrace mwẹ, ya vbe lale ikpakun. Ne u ya vbe lale ikpakun lele uwu ikun khian. Ya kugbe mẹ. Ya yere. Ao, ikpe ye uwa, ọ madam. Ẹ o, mudia. Ẹ na ẹbẹ do wẹ. Uwẹ a gu ma hẹ ye egbe vberriọ na ye. Ma gu ẹ ye egbe. Ọmọdé yọ. Eh, ṣe. Udi. La gẹgẹ ti ghi ma ladian. Gẹgẹ ti ma nọ, kí ọ mu wẹ. Kí ọ mu wẹ. Ọmwa na gbọghe ye wẹ. Ọmọ nu ẹ wẹ, wẹ ma sẹ wẹ. Ẹ dẹ wẹ ohi, gẹgẹ ti ni ma. Wa ẹko. Ọ ye gbe. Ẹ wọ kpọlọ kan vbe ne esi vbe ka ka. Gba oghọghọ ima kere. Ọ gha khọn wẹ, miẹn gate ye otọ, ẹ gba oghọghọ. Epa gu wa gu wa kpe dọ, ọ wẹ lele uwa dee. Ẹ gba oghọghọ o, miẹn gate ye otọ, u rhie ikue meeting, ne u rhie iru, izẹ gbu. Epa gu wa gui. Yo be va gu mẹ nọ kẹkua ni. Mẹ ke nana miẹn na mu rrie. Emwa ne ọ mọ ne uwa vbe le. Ọ na miẹn ohẹn ye egbe ni, a ka wẹ vbe agbọn vbe le. Emwa ni khian rhie evbare ni, ẹ mẹ piti na. Ẹ mẹ vbe to ohan rhunmwuda wẹ, ẹko khian gbe iran wan. Ẹko khian vbe arhọn ni, ẹko khian ye iran mu ẹko. Ẹ vbe evbare wan ni. A ghi ya ine kherhe rọ. Wa la owa na na. Kọye. Imẹ ni gbe ẹdẹ ru mwẹ at all. Mẹ ni ya explain nẹ. Last month, I vbe mu, I gha miẹn period mwẹ. Uzọ na vbe gberra na, I vbe a miẹn period mwẹ. So, I ghe vbene emwi iran ye, vbe egbe mwẹ ya ru mwẹ, so I ma relax, then I wa ye hospital. Iye hospital nọ dẹ ye. So mẹ i ghe owe na na, ọ ma ne I ya check the test ne iran, so mẹ ghi sẹ evba na, iran khama mwẹ wẹ iran ma ghẹ 2 months ye na ni gie iran mwa. Iran ma ye. Hey! Hey! Azẹd gbe mwẹ. Azẹd gbe mwẹ. Efọn na fian. Azẹd gbe mwẹ. Azẹd gbe mwẹ. Yes, wọ mi. Azẹd gbe mwẹ. Azẹd. Azẹd gbe mwẹ. Wọ mi. Azẹd. Azẹd wẹ iran mwa. Ọ wẹ iran mwa o. Vbe ọ wẹ iran mwa? Ọ wẹ iran mwa o. Uwẹ mẹ vbe ye ta sia, ọsi ọwọ ọmwa, tobọ ọwọ ọmwa. Ọmwa ma, ọmwa ma da mwẹ. Ẹ vbe bọ ọmwa na. Ọmwa ne black. Azẹd iran mwa. Ọmwa ma rre dudu. Amẹko nẹ. Edaki. Edaki, do vbe ẹvbo nọ khin Edaki nọ? Ọ vbe nọ rhie khọ wẹ nọ khin. Edaki ọ Edaki. Ebo igualọ. Eyuro, ebo fian nọ wan. Ebo fian nọ wan. Edaki nọ rọ nọ gua nọ biẹ eva nọ mu miẹn ọkpa. Ẹmwata ni eba gualọ. E black gua nọ pẹti wọn wa khin black. E black black. Ẹ made a mistake ya. E black black eyuro yọ wọn bọ. Hey! Eyuro fo, igho fo, igho fo. Iye ma zẹdẹ gbe ima, ma zẹdẹ wa fuck him up. I say fuck up, fuck up, fuck up, mess, mess, man. Ọ wa kpan. Ọ, ka vbe ọ wa kpan nẹ. Ọ kpan nọ. Ba tọn da ba fa ya, ọ ya kpan nọ. Ọ wa kpan nẹ. Ọ kpan nọ a. Erriọ a wa la, the way better. Erriọ a wa la, a ma la vberriọ ọ lọghọ. Hai! He has the fuck off, fuck off, fuck off, mess, mess, man. Shai! Ya khama wẹ ma vbe ra, ma vbe yọ biẹ. Ọkpa nọ, you must be terminated. Aizẹ, vbe iye uwa gu ta egbe mwẹ ne ọ ye vberriọ ni ẹ? Wẹ khama iye uwẹ wẹ, uwẹ zẹ igho, wẹ uwẹ zẹ igho ne Jeff, ọ rhie Jeff ne ọ wẹ igho, ọ rhie igho ne Jeff ẹ. Ne ọ ghi rhie imẹ gie ẹsẹ. Evbe iye uwẹ rẹn eni na tie epurre bu ẹse ẹ, iye uwẹ ne ọ rre Nigeria, wẹ iran rẹn eni na tie epurre ẹ. My sister, ọ ghe epurre boy ne ọ wa rrọọ ni vbe owa ta ni, vbene iye mwẹ ya rẹn ọe. Ọ mwẹ dọkpa ma vbe iye mwẹ gha guan vbe phone. Ẹre na khama ẹn wẹ, ebo ẹsoso na miẹn mwẹ ẹvbo ebo na, na wa kan ye obọ kan ye obọ, iran wa rẹn, iran ma, ena do winna, iran ma ni iran winna, iye mwẹ ya ke epurre boy si nọ ẹzẹ iye mwẹ. Ẹn, iye uwẹ na. Ẹ o, but Jeff te epurre boy. Ẹn? Iye mwẹ ma rhie ẹghẹ mẹ ne I ya explain ne Jeff ma rẹn o. Ma rhie ẹghẹ ne imẹ. Iye uwẹ na, ẹn? Uwẹ a ghi khian na, uwẹ a ghi rhie ẹmwẹ ne iye uwẹ ta na, ọ de nọ khin vbọ, uwẹ a ghi mu nene ẹko yan, ọ tama mwẹ wa ghi wẹ na. My sister, I ma mwẹ mwẹ, I khian na mu nene ẹko yin. Emwi ne Jeff rhie khama mwẹ wẹ ne I ru ẹre khian o. E Jeff a wẹ ne I kpannọ o, I kpannọ. E Jeff a wẹ ne I sia ẹre o, I sia ẹre. So, ne ọ rhie khama mwẹ ẹre khian o. Ghẹ, ke ma wẹ gba ya kẹn khian, koko khian, ẹ? I to ghi ma wẹ, ẹ na kpa wẹ te ma gbọnmọ la vbe ọ. Ẹmwẹ igho nọ. Ẹ o, Kelvin, why na me tie mwẹ a die emwa na ẹ? At least, a vbe guan vbe owa na. What's the need of bringing me here? Mẹ wẹ, evba na ma mu for dey convenient nu ẹ. But the reason is, emwi ne ọ sẹ na tie wẹ ladian vbe owa, I ma ho ne ẹhi si hẹn emwi ne I khian khama wẹ or anybody compound uwa họn. Emwi ne I khian khama wẹ. So, vbọ nẹ hin? Well, calm down. Emwi ne I khian khama wẹ wẹ, I ho ne I khama wẹ wẹ, I wẹ mwẹ wẹ love you. You love me. So, dem know, as in, what makes you think wẹ ma vbe wẹ, we ma dey compatible? As in, what is it? I understand you. At least from the look of things, I will ya ghe wẹ all the time, ya there. Umose one and two. When I talk of character, smartness, no, running, oga, we, wa, with all those things, na do wẹ, my way, thing, I was every boyfriend and girlfriend for a start. So, eni na ya fẹfẹfẹ, wẹ wa viọ ne imẹ ọkpa. I am smart, I am beautiful, intelligent and all that. Ọ bun gbe nia. Ẹ mọ ti wẹ, just that the quality ne u possess, you know, just opportunity mẹ mwẹ ni ya ko ya express ma wẹ na wẹ, yes, you are a pretty girl and I mwẹ love nuẹn. Kelvin, te ma tama mwẹ. Since when u ke suẹn nurture this your intention towards me? Te ma tama mwẹ, I just want to know. Okay. That very day ne u na ye handset mẹ vbe uwa ni. From there, I gha vbiẹ wẹ imina miẹn everything about you, ẹ i wa think. So, ẹne wa summon the courage na wẹ, okay, ni express feelings mwẹ ma wẹ. So rhunmwuda wẹ I rhie phone nuẹn, because I just want to do good. So na do a wẹ rhunmwuda ọnii wẹ I dey cheap, wẹ a cheap girl khin, or I am after you. I'm not a cheap girl. I wa ho ne I wa ru iyobọ nuẹn, that's all. Eh? So rhunmwuda ọnii, ọ na wẹ okay, fine, you don't want to slack. Izẹ gie rhie vbọ ni vbe dump girl na. You can't. Ẹ khian mi ti sunu. Irẹn womanship, ẹ vberriọ, ẹ vbene u ru ẹre yi. Just that igho ni wa khama wẹ wẹ, I mwẹ feelings nuẹn. I love you for real, eh? Kelvin, I'm very sorry. Ẹ khian ti sunu. I can't date you. No. Ma miẹn family friend ni ma wa khin na. Gie wa rrọọ vberriọ ni zẹ. Don't cross that boundary. Never. All right. Very big boy, he yet fuck up. All right. Ẹmwẹ igho nọ, ẹmwẹ igho nọ, ẹmwẹ igho nọ, ọ si olighi rre, ọ ghi si oyan rre. Ẹmwẹ igho nọ, iye, ẹmwẹ igho nọ, okokoko, ẹmwẹ igho nọ, ọ si otighi rre, ọ ghi si oyan rre. Ẹmwẹ igho nọ. Ee, ee. A ghi miẹn wa vbe gbe igho. Ọ si otighi rre. A gha rhulẹ gbe vbe ne agbọn, a ghi rhulẹ gbe ra eke na rrie. Ọrọre ebe nọ wan. Wẹ the love for money. The love for money is the root of all evil. Rhunmwuda ọnọna nian, a ghi gha ye egbe ẹse. Wa ghi a ye egbe ẹse. A ma dẹ na kuẹ. Wa ghi a ye egbe ẹse o. A ghẹ rhie abo isa o. Wa ghi si oyan rre. Iye. Okokoko. Ọ si otighi rre. Mẹ ne Mose, ya tama erha mwẹ vbe asọn na. Ne I tama rẹn ne ọ ya miẹn emwi ibiọ vbe uza nọ dee. Jeff, wa zin egbe nẹ, ẹ i te iran rhọkpa na, for now, wa zin egbe nẹ mọ. Vbọzẹ, mẹ te ma wẹ vbe ta nẹ wẹ ẹko na na sia? Ẹn, erha u tae uwẹ ne I sia, e problem rọ, because ọ mwẹ issues nọ rre otọ for now, ne I ho ne I settle nẹ, ọ si ẹe. The issue nọ ni khin? Because owiẹ na, I tie ne I biẹ mwẹ wẹ iran mwa. So, katekate iye vbe nọ rrọọ, ẹ i ghọghọ yọ. Na vbe ẹgbọn na? Sweetheart, wẹ emwi ne ọ si ẹe. Emwi ne ọ si ẹe is that, a kha, I na rhie igho gie iran vbe ubuki ni, iran ghi miẹn, and support vbe rhie ne iran, iran ghi miẹn, a kha te iran la owa ọdọ na, you understand? Eni ya ọ si ẹe. Mudia o, erha uwẹ vbe iye uwẹ, iran ma gu uwẹ mwẹ store ne uwẹ na miẹn igho? Ehe, a i te ni, iran ọghe te igbigbe aga vbe ukpo, iran ma ghẹ igbigbe aga wẹ Win Africa Shop ẹ ya i live, ne I na vbe miẹn igho ni vbe rre gie iran vbe owa. A rẹn vbe a khian rẹn. Sokpan ọkpa nọ, a mu ẹre ye erhunmwu. Ne a yin Osanobua, rhunmwuda igbinna na ma khian ẹtin. Osanobua rhie obọ kan iran orhiọn. Irẹn, emwi ne Osanobua ẹtin wẹ worry. Osanobua ru emwi iran, ẹre ne uwa vbe ru egbe, u ma understand. Ma nọ, problem rre evba. Ah, again, I hear my pick call. Ha. Ha. What's why you na? Baby, pick a call now. Hello, Kevin. Sorry, baby. Abo wẹ? What's the way I pick a call, man? La wẹ zẹdẹ gui. I deba ye mwẹ levba ẹvbo ni. Baby, la ọnia, de tu ye mu mwẹ ya bọ mwẹ na. Ọ mwẹ ẹghẹ ne imẹ ka ya mu wẹ. Vbene ye ọta ya sa ọta ne imẹ nọ wẹ na. Ẹgui. But ọ ma, ẹ mwẹ ọkpa ne I ya mu wẹ. I was never angry with you. Okay, ọ ma wẹ sẹ do ta vbe ne ọ sunu na wẹ. Ke ma wẹ mi gbe later, eh? Wẹ ke ma wẹ guan. De nọ hin nẹ gia ta vbe phone. Ẹ o, mẹ wẹ a ta na, ẹ na ta vbe phone. Ke ma wẹ mi gbe one on one, eh? Lao. Ma, iye mẹ tie mwẹ. Ya guan wa zẹ gbela wo. Ya tie wẹ werriegbe. Mummy de. Sorry. Ha! Girl, no one even call. All right, I'm going to call you on anywhere. Me, mami, gbe later, we will call you. Oh. Baby, why would me baby now, man? I need to see this babe for real. Can you hear? Ah. All right, no problem. Areva. Ah, pardon. Kojo o. Pardon, sir. Iran hia vbo? Bẹrẹ mọ. Kojo. Pardon mọ. Egbe na wẹ. Do ma. Ah, ẹmwẹ ya ma, uje mose. Uje mose. Ira mi. Dollar mu vẹvẹvẹ vbe euro. Kojo. Ijo ẹvbo na vbo? Egbe na ye ya wa. Ehe. Ne mi amẹ. Kojo. Ah, mi ya ma, a ma vbe tọ ni mi ya ma lọ na. Baba. Ẹvbo ebo na, ogbe nọ. Emwa ne ọ tie aro koko ya fẹ, ya khian landlord. Dọmọ. Dọmọ ku. Ọjọ́. Dọmọ, dọmọ. Ya so, si pẹtẹkẹ. Ẹgbẹ́ mi ya kẹlẹ mẹ. Wa to, wa, wa. Wa ya mọ. Iṣẹ́ kì í wẹ̀, iṣẹ́, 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 iṣẹ́. Ọmọ. Ọmọ kìá. Wa pàrọ̀ ní à. Àgọ́ wa. Uyọ. Àwọn ọmọ ya ye mi ya. Uyọ. Ọ̀rìyé ma ba wẹ. Ọ̀rìyé ma, ma wẹ alọ na wẹ. Ọmọ ṣe ti sikẹ ẹsẹ náà fi fún wa. Dollar vbe euro wi fẹ. Ah. Ọmọ ìwé láti ẹyẹ yọ wọtọ, gbà ní méjì òyìnbó wà. Dollar wi fẹ vbe euro. Ah. Wa na miẹn ọna na wẹ vbe ima ẹ ta kpo ọkpo Osanobua ẹse. Wẹ ne ka mi ye. A zẹ kpẹ ye te kpa, ne ọmọ wa, ne ọmọ wa sẹsẹ. A ka o. A ka o. A ka wọ. Ne ọmọ wa rrie, ukpọn ne ọmọ wa ye sẹ, a ka o. Ọtẹn mwẹ rre. Ọtẹn ne kherhe tie mwẹ ghẹ. Azẹ. Obọ tie wẹ? Ẹ tie mwẹ. Ẹ dọ wo khian ma. Nẹ dia, ii, ọ wẹ do tọ mwẹ. Azẹ. Ọtẹn mwẹ, ọ gu mwẹ guan Azẹ. Na wẹ, u ke gberra rẹn, wa vbe yi irẹn wẹ ne ikpan na. Ẹ na wẹ, why? Rhunmwuda, a rhie anu Osa, ọ na gha gu mwẹ guan wẹ ọ ma he sẹ. Gu mwẹ guan ọ viẹ, ẹ na ọ ma. Ne ọ gu mwẹ miẹn ọtẹn mwẹ ne ọ diọn nẹ, gha miẹn nẹ, ọ dẹ egbe tie mwẹ, I gha gu ẹre guan. Rhunmwuda irẹn wẹ khian to ghe ma mwẹ. Ẹ, wẹ sẹ tẹn nẹ, wẹ de mwẹ ọta. Evba sẹ, wẹ vbe ya ye ye. Isẹ o. Dọka, ẹko ne a wa ghẹ Azẹ. Vbene ẹmwata ma vbe wa ta sẹ wẹ, ne ọ kpan ni kue. Ezi gbe ọmọ sẹ, wẹ ne ọ kpan ni kue. You know, sẹ na wẹ ne ọ kpan ni kue, na wẹ ọ gha rre 40 years nẹ. Ọ ke rhie ọdọ, ọ ke ọmwa ebo. 40. Kevbe wẹ, etiọnrẹn ye gie ẹre otọ, ọ ma ru ye obọ nuẹn. Ọna miẹn wẹ, igho wẹ ke ma kpa ya bọ ẹre egbe, a ma ru ya ọdọ. U khian vbe họn ọdọ na, u na ma rre daki. Ọna wẹ ne ọ mọ, enọ sẹ ne ọ kpan ni kue, ne ọ ma rre ebo, ebo ne ọ mu igho nẹ, ebo ni mu igho nẹ, ne ọ do ya sama vbe iye ẹse, ọ vbe ya sa etiọnrẹn ye gie ẹse, ọ do fi nọ, ni ke ọ do gba iran fi kpa rre ebo, ọ fi ya kpa rre ebo, a ke mẹ ọ ke do ọmọ ọdọ. Lakha ya ma si 20, 40 years, ọ ghi wa gha wo mwẹ ya wa. Ọ i ma ta wẹ, ẹko ni, tamo so termination. A mu so kpan nọ. Kevbe ne rhie ba nẹ, ne rhie ma ta. Azẹ ni ọ ma ne gbe. Te uwẹ tẹ mwẹ wẹ boba, tẹ mwẹ Yoruba. Owa na, ikọ ba zẹ di ẹrọ. Bọyi. Azẹ di, u na vẹ ra dẹ na zẹ di. Uhunmwu na vẹ ra vbe ẹdẹ ne wa zẹ di. Gualọ 50 euro rhiere, ne ima vbe, ne I vbe fian na ya dughu ne erha. Azẹ di na wẹ ne a rhie 5000 vbe ẹre. Wa wẹ ne Azẹ di rhie igho gie ọmwa, ọ wẹ ne a rhie 2000 naira. Ẹdẹ ọkpa, ẹdẹ ọvbehe, ẹ wẹ mẹ a rhie 1000 naira vbe ọkpẹ. Rhunmwuda, daki na, ọ wa daki emwi ya fẹfẹfẹ. Ọ nọ mu agbọn rria. Daki ne ọ fian ẹvbo dọlele. Ọ daki ra, ọ ma mu daki yan uhunmwu nian, ọ ma baba gbẹbu. Ọ ma mu daki wo. Ne ọ miẹn ebo, ebo ne ọ vbe dekun kẹdẹkẹdẹ, ne ọ vbe zẹ vbe gualọ ekọpẹ kun ni vbe dima na nian. Ọ, daki wa ya overthrow. Ẹ mra khama wẹ, agbagua, ne ọ ya vbe ebo. No, ọ ya vbe ebo. No, la vbe ebo, I got a raw money. Ẹ wọ, you know, 1000, 2000 naira, 1000 naira, 3000 naira. Ẹmwẹ daki ẹmwẹ dollar, ne do mi ma dẹ, ne imẹ rhunmwuda ẹre vbe ọgbẹn, na biẹ biẹ nọ. Ma na wẹ ẹ. Na yọ. Ẹ biẹ mọ ni. Sokpan, ne unu ẹdẹ obọ gbe mẹ, irẹn vbe khama mẹ sẹrriọ wẹ, iran rere iran do manage, ọ khama iran do mu wẹ. Agua! Ha? Mẹ ma yọ ni. Ma tama. Bọ na wẹ. Ya ẹ ma. Ah! Wẹ ye kpa bọ. Wa vbe ye ọgọ wa. Wo mẹ mẹ. Deghẹ ẹzẹ dọ bọ owa na, ne imẹ va na miẹn a do ye, wa wẹ uki a do ya mẹ te owa, ne owẹ ehia fẹfẹ ne uwẹ bẹghe na. Deghẹ wẹ bo nọ, ẹ wo zọ ọkpa ya wẹ fo. Uhunmwu yẹn do sa ọkpa kpọlọ ya, ku ria ya bo owa na. A mẹ do owa na. Ọtẹn mwẹ, mi ma khin wẹ. A te ma. Ẹ vbe yuẹ. Ẹhẹn. Idaro mwẹ, ẹre u na winna. Ọ mwẹ ke wẹ na vbe pension, a nọ ọvbokhan na pension. Ne imẹ ma rẹn. Ghẹ mwẹ ma ọtuẹn oguguan. Inu ugbo mu ne ẹsẹ ọgọ tila ne uwẹ ya gbọnọ nana. Ugbo guan, ugbo azẹdi ke kpa. Rhunmwuda unu yẹn ne ọ rre keke, ẹre na ẹko guan na. Wa gie rhunmwuda. Do uwẹ hẹn. Mẹ rhie obọ yọ ne ọ da uwẹ rhunmwuda. Inu ukpo wẹ ya rhie. Uwẹ rre, uwẹ rre, uwẹ rre, uwẹ rre, uwẹ rre. Ovbi iye wa. Inu ukpo ya rhie. I said about 40 years in. Wọ ghẹ gu ọwọ dọ. Inu ukpo da fọn ye obiẹ. A okpia nọ. Inu ukpo ye wulo. Osifo. Ọtẹn mwẹ, vbe iye do aro vbe iye mwẹ kilo wa wẹ khuẹ ovbi irẹn ju owa. Wẹ ma sẹ 25. Wẹ sẹ 25. Vbe irẹn ye wẹ school do aro window la owa. Ọvbokhan kherhe nọ. A debọ miẹn wẹ. Ọvbokhan kherhe nọ. Ẹ o, wa gie rẹn ọdọ. Ẹ do mu idobo yọ, ẹ gie ke ikpẹ ne ọ ke ya rẹn ọdọ. Ọmọ ni is good termination that pikin. Ọ termination. A ga gbalẹ kua. Ọ gbalẹ ya na de wa do mu ogho yọ. Ọ wa wọ de. Wẹ ya zẹ vbe ra. Emwi ne gba ma, vbene uwa ku ọnu rre dia, wẹ ne mudia yọ, ẹ ghi lọghọ mẹ. Ọ lọghọ. Uwa fi ya. Ọ lọghọ. Ọ ma, ọ lọghọ. I gha sukpo kefa. Wa mudia ya rri evba, ya rri evba, wẹ ne ọ lọghọ sota. Ẹ lọghọ. Emwi ne gba. Wẹ ma na vbe a rri ba emwa, uhunmwu Osa mọ ne gbe bọbọti bọbọti ba emwa. Emwa ni fi ẹgha na vbe te ke wẹ, ẹ ọ khian khama wẹ, ya ghi ku de odọ, mẹ ma na kpe obodo, ẹ lọghọ mẹ rhunmwuda, unu wẹ wa ọ ma ya ta nian wẹ, ne I mu ni gha re. Wa ma fian dọla, ọ ye vbe na. Esu na je kọlọ obukhọ, de iba ẹvbo wa ye. Ọ rhie uwu mwẹ. Ọ rhie uwu mwẹ. Ọ rhie uwu mwẹ esu ni. Wẹ, a ma fi igho dẹ, a ma fi igho wan. A ma miẹn igho wan. House of Assembly na ye na wẹ sidi. We cut you down. Ha, Osanobua, wa na gbọ ma ẹsẹ. Emwa ne ọ khẹke ne ọ te wa aro gbogbo. Wa vbe gie landlord wa, I ma wo rhie dọla mẹ. E marriage ni, a ro vbe sọ ẹre, dia, dia, yọ. Ọna wẹ ne tama uwa. Da yọrọ ne uwa rre. O de yọ. Lọ ka nọ nua khin. Ka mu da kọ gha zẹt. They do rubbish. Mẹ no be you. Ọlọrẹ, we work out here. Ọtẹn la, do a fian mẹ na do mama, ẹ vbe ne mẹ ye, obi. Wa eva, wa ro ma mẹ. Ẹ wa bo. E bike fi, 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 baba Zakari. Ẹ ọni do e police mu ẹ. Igbadi gbadi a miẹn bike, ma balance ma pay. Na you be that. Ani. What's that? You're welcome. Okay. You're welcome. For the past 3 years, ni ma ya kere ọzẹ vbe family friends, you never notice me all the while. Funny. Don't worry. Just feel free, mo kpọrọ wa, there's nobody at home. Iye mẹ rhie ẹki yẹn keke kẹki vbe vbe nẹ, ọ sẹ like 4, 5 hours. So there, Daniel, yeah, they go and I'm wine, man, gin, soft wine. No, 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 I'm okay. No, I'm not here. At least, okay. Hey, they know. Where are passing there? Agree. Agree. I'm sorry. Yeah. That was the biggest embarrassment ne mi in life, man. Wẹ rhie mẹ na ya bẹghe ajagbọn. Iwẹ ne u ghẹ gbe nian. Ah, iwẹ ni test wẹ, a do gele wẹ mẹ vbe muta. You know, you telling me I love you, I love you, and I just wanted to know if you truly love me, as you used to say. Ẹ wa ta wẹ ta. All right, all right. Igue ya ne ghi gue. Nene test ne u mu ye ni te pass ẹre nia. Maybe we can. Why pass it for? Yeah. Avbe text message ne ya fẹ ni wẹ ni, ma vbe call, call wẹ ya. Te wẹ ni wa ya khama wẹ wẹ, vbene wẹ call wẹ, a wẹ ọmwa ne imẹ nuẹn, ẹ i joke. I gha rrie, wẹ i mina miẹn. I gha vbe yo rre vbe ẹvbo owiẹ. Ivbi aro ni vbe voice wẹ vbe ya suẹn. That Friday, ne ọ sẹ wẹ feel better wẹ wa call wẹ vbe owiẹ. So, na ya fẹfẹfẹ wa keep you well all this while. Eh? This is too much. Baby, mẹ digba sẹ ne ọ rrọọ, wa na erhunmwu Osanobua. Ye gbe opportunity mẹ na ne ọ ya kẹ ma uwu ọkpa. Imẹ na khama wẹ wẹ, I ru ẹmwẹ wẹ. So ya wa tota, ya miẹn ọ ya miẹn na miẹn wẹ opportunity ni, ọ rre. Imẹ ke na khama wẹ wẹ, I ru ẹmwẹ wẹ, ma wẹ a kiss egbe, ma ye obọ ya mu ni. Wẹ sẹ, tota. Wẹ tota. I wa wẹ otọ kẹ wẹ. Wẹ ye otọ. Baba, wẹ sẹ. I mean, you fo. Wẹ tama ima ne wa sẹtin wẹ, a ma mẹ ti mẹ vbe zẹ na na. Ti vbe belẹ, ti vbe pẹti. Baba. Ẹko. Owo, eva, eha. Khama okperan ne okpagha emwi ne u ho ne ọ ru nuẹn. Wa i tale hia yọ ne wa i sẹ owa, wa sọn otu ẹre vbe ọ ya ru egbe. Emwi hia vbe ru ẹkhọe, u talo ẹre yọ. Ayo wẹ. Wẹ ho hẹ lẹga. In fact, gia ogiasọn. Ọnii ọkpa wa nọ, wẹ gbe ne a rrie owa fo egbe. Wẹ ọ ghi ẹtin mwẹ na, kẹdẹ ne a degbe ya ye guagha. Wẹ ghi khama imẹ ne wa sẹtin ya gbọn lọghọ. Fo nẹ. Baba. Ẹ tọ wẹ, inu ya la, inu ya la kpa ẹ. Inu ya la, inu ya kpa ẹ. Iyo baba. Iyo baba. Iyo baba. A wẹ si ne o nẹ ya. Ya. Baba, mẹ kpere. Wẹ sẹ baba. Ẹ ogiasọn nọ o. Ya baba. Ẹ gia wẹ ọre bẹghe. Ẹ baba, wẹ sẹ. Ọ ma fo nene. Ne u na yọ kpakpa ye, wa ma gbe egbe vbe ẹdẹrẹ. Wa ma gbe, wa ma gbe. Eni hia mwẹ sa. Wa hia. Wẹ sẹ yare o. Wẹ a ghe matter na yo. E matter na ọre ọ tama serious gbe. Ẹ mi kherhe. Te egbe na ya wa gu. Nene iye vbe baba ya take matter na. Iran ya wẹ anything stupid. Stupid. I say, why you never? Ẹ ti ma ẹ. Sokpan ne baba ni ye ne iran ya wẹ emwi ne ọ ma khẹke ne iran ru. Ah, haba, ẹ o na. Ọnii ẹ ti si na. Iran ovbi ọmwa. Ẹ ti wo ghe vbe ne wẹ sẹtin si. Egbe vbe iran na. Gu mwẹ khama wẹ, Aizẹ, ọ ovbi iye, ọ ovbi iye. Yọn rhie igho gie baba, yọn zẹ ghe baba vbe iye, iran wẹ rre owa, iran wẹ iye owa. Igho ghi rrọọ na. Vbe emwi ne iye khian rẹ. Iye wa. Vbene uwẹ na rẹn ne iye wẹ ye. Ẹ o. Iye wa. Ne ọ wa ma gbe vbo yi? Ne ọ wa ma gbe! Ne ọ wa ma gbe! Ne ọ wa ma gbe! Egbe wọ mwẹ vbe owa na. Ne ọ wa ma gbe! Ne ọ wa ma gbe. Ne ọ wa ma gbe. Wa ma gbe. Ali, Ali, Ali. Madam, madam. Wa rre nẹ? Mummy, ovbi wa nọ. Ovbi, u lo vbe la vbe a? Wẹ lo vbe la vbe a? Oh, Baba, ao, ao. Are you stupid thickness? U lo vbe la vbe a? Huh? Ma vbiẹ na sọ kaka, vbene ọ si de sẹ ẹvbo ọkpa ọdọ, imẹ wa họn wa vbiẹ, wa ma gbe. Mummy. Wa ma gbe. Mummy, wa rhie ma wọ kpẹ ne ba ku. Wa. Wa hia. Do wa gbuẹ ne wa ta nian, ẹ wa wu yi, ye ti ye ghẹrẹ. Iye obọ ye, na ẹ bàjẹ́ o. Ma wa, ma wa, ma gbe na sẹ. Ghẹ nian wu character. A ghi miẹn wa vbe igho. Ẹmwẹ igho nọ. ọtẹn mwẹ. Emwi ne ọ khẹke ne imẹ na tama ruẹ, rhunmwuda wẹ, ya la ẹvbo ebo nẹ kpa nian, ma do a ye. Wa ya ghi rrie ẹvbo ebo. Ẹ i sẹ ọ khama ruẹ wẹ ọtẹn mwẹ khian mu mwẹ rre owa bi. Ẹ i sẹ ọ tama. He talks too much. Ọ ta lọgbe. Iye. Isi vbe khama e country ni vbe rrie. Ha! Osanobua ọkpa khian wa si vbe isi na. Iye o, iye ọmwa vbe ta lọ vbe agbọn. Mẹ i rhie wan ye ọta ne imẹ nọ wẹ. Ọmọ ni vbo, I wẹ mwẹ wẹ nẹ. Ọmọ rhọkpa i rre agbọn na kẹ emwi de ne ọ khian mẹ te separate ma vbe wẹ. Never. No one can take your place in my heart. Ekeke ne rhirhi a ye, I'm always yours. Wa ta wẹ ta gbe. Wẹ sẹ vbe ọna ti mẹ sẹ. Vbene ghi mẹ vbe. Emwi ne ọ ru mẹ gba. Ọ wa ghi rhie ma ru okpia ọkpa. Wẹ ma, in fact, okpia kpẹvbe, super man. Vbe hẹn yọ na wẹ, e former boyfriend wẹ, ẹ vbe ya. Elena ni kene wẹ ye na. Iye, emwi ne ọ gha mẹ ban. Emẹ ne Elena ye kene ye. You almost killed me. In fact, Superman. From now on, I'll be calling you my Superman. Feel free. Feel what the man wey you care. I want you to give me another one. Iwe akata sin ya. Uwẹ mẹ vbe ye. Wait, wait. Yo, anyway, mi sẹ vbe hẹ gu wẹ o. Ẹmwẹ igho nọ, ẹmwẹ igho nọ, ẹmwẹ igho nọ, ọ si olighi rre, ọ ghi si oyanghan rre. Ẹmwẹ igho nọ, iye, ẹmwẹ igho nọ, okokoko, ẹmwẹ igho nọ, ọ si otighi rre, ọ ghi si oyanghan rre. Ẹmwẹ igho nọ. Ee, ee. Ẹmwẹ igho nọ. A ghi miẹn wan vbe gbe igho. Ẹmwẹ igho nọ. Ee, ya. Ọ si oti.